Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo yietc zungv longx nyei saah? Meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic dauh dauh longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh caux hmuangv doic jiu-baang doic yiem naaiv bung se longx nyei. Naaiv zaang mbuo aengx borqv jienv Ye^le^mi hoqc mingh gorngv taux Ye^lu^saa^lem nyei zuiz. Naaiv se yiem Ye^le^mi da'5 zaang da'1 taux 31 yiemc. Ye^le^mi da'5 zaang da'1 taux 31 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih mbuo oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc tiux mingh tiux daaih, mangc yaac samx longx. Yiem zingh nyei domh zuangx zaamc zimh lorz mangc gaax, haih lorz duqv buatc yietc laanh zoux baengh fim nyei, lorz zien leiz nyei mienh. Se gorngv maaih nor, yie ziouc guangc naaiv norm zingh nyei zuiz. Maiv gunv ninh mbuo gorngv, Ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv houv waac, mv baac ninh mbuo houv nyei waac jaav nyei. Ziouv aac, meih nyei m'zing lorz zien leiz maiv zeiz? Meih mborqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv haiz fungc. Meih mietc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv kangv longx jienv faaux. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei hmien gauh ngaengc la'bieiv, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx. Yie aengx gorngv, Naaiv deix mienh kungx benx mienh jomc mienh hnangv. Ninh mbuo se maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei jauv, maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz. Yie oix mingh lorz zoux hlo nyei mienh, yaac oix caux ninh mbuo gorngv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei jauv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac ninh mbuo yietc zungv fih hnangv nyei wuotv nauv ndiangx-gaaz, yaac cutv ndutv ndoh jienv nyei hlaang. Weic naaiv sienh oix yiem wuov lomc cuotv daaih ngaatc daic ninh mbuo. Hieh juv oix yiem deic-bung-huaang cuotv daaih mietc ninh mbuo. Nda'maauh mbeux oix yiem ninh mbuo nyei zingh ga'nyiec zuov mangc. Da'faanh cuotv zingh nyei mienh ziouc zuqc betv benx ziex deix, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz camv, ngaengc doz nyei jauv yaac hlo haic. Yie hnangv haaix nor haih guangc meih nyei zuiz? Meih nyei zeiv-fun guangc yie mi'aqv. Aengx ziangv jienv dongh maiv zeiz zienh houv waac. Yie bun ninh mbuo nyanc beuv nyei ziangh hoc, ninh mbuo hienx auv hienx nqox, ziangh guanh nyei mingh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei biauv. Ninh mbuo hnangv duqv nyanc longx nyei maaz-gouh saeng, gorqv-mienh haeh haeqv nyei heuc gorqv-mienh juangc laangz mienh nyei auv. Ziouv gorngv, Yie weic naaiv deix sic maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz fai? Yie yaac maiv zuqc weic naaiv nyungc guoqv nyei mienh tengx yie ganh jaauv win fai? Mingh aqv. Gan ninh nyei a'ngunc biouv nyei yietc liuz yietc liuz nyei mingh zoux waaic, mv baac maiv dungx mietc nzengc. Oix zuqc pitv ninh nyei nquaah guangc, weic zuqc maiv zeiz benx Ziouv nyei. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun daaih ngaengc yie taux ndiev. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv jaav taux Ziouv, yaac gorngv Ziouv maiv zoux haaix nyungc. Yie mbuo maiv zuqc haaix nyungc ciouv nyei zeqc naanc. Nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv yie mbuo yaac maiv buatc. Douc waac mienh hnangv gorngv nziaaux, Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov bun ninh mbuo zuqc hnangv ninh mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaiv deix waac, yie zorqv yie nyei waac an jienv meih mbuo nyei nzuih benx douz. Naaiv deix baeqc fingx benx zaangh, wuov deix douz ziouc buov ninh mbuo qui nzengc. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Yie oix dorh yietc guoqv mienh yiem go nyei daaih mborqv meih mbuo, se loz-hnoi liepc daaih yiem jienv lauh nyei guoqv, benx yietc guoqv dongh meih mbuo maiv hiuv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc meih mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo nyei forng-ndongh se hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv. Ninh mbuo yietc zungv se henv haic nyei baeng. Ninh mbuo ziouc nyanc nzengc meih mbuo nyei nyanc hopv caux laangh ziqc, nyanc nzengc meih mbuo nyei naamh nyouz, nyanc meih mbuo nyei ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, nyanc meih mbuo nyei a'ngunc caux ngongh nyorx biouv. Ninh mbuo oix longc nzuqc ndaauv zoux waaic meih mbuo kaux wuonv wuov deix wuonv nyei zingh. Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, yiem wuov deix hnoi-nyieqc yie corc maiv bun meih mbuo zutc nzengc. Meih nyei baeqc fingx naaic, Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic haaix diuc zoux naaiv deix yietc zungv sic bun yie mbuo? Meih oix gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo hnangv haaix nor guangc yie aengx yiem meih mbuo nyei deic-bung fu-sux ganh fingx zienh, meih mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor mingh maiv zeiz meih mbuo ganh nyei deic-bung fu-sux ganh fingx mienh. Naaiv deix waac oix zunh mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun, aengx yiem Yu^ndaa Deic gorngv, Hngongx nyei maiv hiuv haaix nyungc nyei baeqc fingx, dongh maaih m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz nyei mienh, muangx naaiv deix waac maah! Ziouv gorngv, Meih mbuo maiv gamh nziex yie fai? Meih mbuo maiv yiem yie nyei nza'hmien sin zinx fai? Yie longc saa-ziou benx koiv nyei gapv-jaaix gorn, benx yietc liuz zoux zaeqv wuom nyei dorngx, wuom jiex maiv duqv. Maiv gunv wuom-laangc nqomz yaac maiv haih jiex. Maiv gunv wuom-laangc zoh-zoux nyei mbui ninh mbuo jiex maiv duqv. Mv baac naaiv deix mienh hnyouv ngaengc caux yie doix-dekc. Ninh mbuo ziouc huin ganh bung mingh mi'aqv. Ninh mbuo maiv yiem hnyouv gu'nyuoz gorngv, Mbuo oix zuqc taaih Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh ziux cun-ciou bun mbiungc njiec, se cun-gen mbiungc caux siou-gen mbiungc, aengx weic yie mbuo liouh jienv dingc daaih siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc. Meih mbuo nyei zuiz bun naaiv deix sic huin mingh ganh bung. Meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo maiv duqv longx. Weic zuqc yiem yie nyei baeqc fingx mbu'ndongx maaih orqv mienh. Ninh mbuo bingx jienv zuov hnangv zaeng norqc nyei mienh zuov nor. Ninh mbuo zaeng hlaang weic zorqv mienh. Ninh mbuo nyei biauv maaih guv guaix nyei sic buangv nzengc, hnangv maaih norqc buangv nzengc longh. Weic naaiv ninh mbuo duqv zoux hlo yaac butv zoih. Ninh mbuo junc youh youc wuov. Ninh mbuo zoux orqv sic jiex ndaangc maiv dingh, yaac maiv longc baengh fim nyei leiz dunx sic, maiv tengx guh hanh fu'jueiv duqv longx, yaac maiv tengx dangh donx mienh duqv baengh fim nyei leiz. Ziouv gorngv, Yie maiv weic naaiv deix sic dingc ninh mbuo nyei zuiz fai? Yie maiv zeiz weic yie ganh jaauv win bun naaiv nyungc guoqv nyei mienh fai? Maaih haeqv mienh gamh nziev haic nyei sic yiem naaiv norm deic-bung cuotv daaih, se douc waac mienh douc jaav waac. Sai mienh yaac ziux ninh mbuo ganh paaiv nyei waac gunv. Yie nyei baeqc fingx a'hneiv hnangv naaic. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv zaang Ging-Sou se gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac maaih camv dauh nyei hnangv yie nor, doqc liuz Ging-Sou doqc baac hnangv zungv la'kuqv mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv gorngv deix mangc gaax Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz se dongh haaix nyungc. Jiez gorn Tin-Hungh nyei douc waac mienh Ye^le^mi gorngv taux Tin-Hungh gorngv, oix zaah Ye^lu^saa^lem Zingh mangc gaax lorz gaax duqv yietc dauh dongh wuov baengh fim nyei lorz zien leiz nyei mienh. Se gorngv lorz duqv nor, Tin-Hungh zungv maiv dingc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz aqv. Naaiv jiez gorn hnangv mbuo zungv haiz nzauh aqv. Yietc norm zingh nyei mienh maaih ziex waanc nyei mienh, mv baac Tin-Hungh maiv hnamv lorz gaax duqv mbu'ziex baeqv dauh fai mbu'ziex cin dauh dongh baengh fim nyei oix lorz zien leiz nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh gorngv oix lorz gaax duqv dauh baav fai duqv yietc laanh dongh maaih baengh fim nyei hnyouv, dongh maaih hnyouv lorz zien leiz nyei mienh. Naaiv deix i ziex joux waac ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, dongh Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei fingx, dongh Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei zingh, mienh za'gengh benx waaic haic benx orqv haic nyei mienh aqv. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, Ye^lu^saa^lem Zingh zungv lorz maiv duqv kuv nyei mienh. Se gorngv lorz duqv nyei nor, Tin-Hungh zungv maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo hiuv nyei, nqa'haav Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz liuz aqv. Mienh muoz-doic aac, kungx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh waaic hnangv. Kungx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh maiv lorz zien leiz, maiv maaih baengh fim nyei jauv hnangv. Mbuo nor gauh longx deix Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh zeiz nyei fai? Da'hnangv mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv nor, ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo za'gengh haiz oix gorngv mbuo gauh longx deix. Mv baac za'gengh zien nor, mbuo maiv haih bungx yietc joux waac-maux. Mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv bun ninh nyei douc waac mienh daaih mbuo nyei laangz fai daaih mbuo nyei jiu-baang saauv mangc gaax ninh haih lorz duqv dauh longx nyei mienh, kuv nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh yaac bun dauh mienh daaih lorz saauv mangc gaax duqv nyei fai nor, mbuo zungv zuqc nzauh, mbuo zungv zuqc kouv aqv. Ih zanc nyei ziangh hoc Ging-Sou kuinx mbuo. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo nyei fin-saeng kuinx mbuo, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng kuinx mbuo. Mv baac ziex nzunc mbuo yaac m'daaih ngaengc hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo yaac gorngv mbuo hiuv nyei, mbuo mv zuqc muangx, mbuo mv zuqc zoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei en hnyouv ndaauv bun mbuo hnangv. Hnangv naaiv mbuo ziouc maiv haih ceng-hlo bungx waac-maux gorngv mbuo gauh longx. Mv baac mbuo haih gorngv duqv se Tin-Hungh nyei en njoux mbuo, Tin-Hungh nyei en guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo duqv longx hnangv. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc zatv jienv mbuo ganh, mv bun mbuo ganh zoux nqorngv ngaengc nyei mienh, maiv bun mbuo ganh zoux maux nyei mienh. Mv baac mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh, nyiemc mbuo ganh zoux faix zoux horpc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo muangx diuh nzung ndaangc, aav dangh mbuo aengx gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz nyei jauv. Naaiv diuh nzung yaac njaaux mbuo gorngv, baamh gen maaih njien-youh mv baac maiv zeiz yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo yaac maiv goiv hnyouv maiv caux Tin-Hungh zoux horpc, mv baac gan jienv lungh ndiev nyei eix mingh nor, mbuo yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Muangx yaac tov hnamv jienv eix leiz mingh oc. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Maengc maaih lamh hnamv dorngx, dorngx mbuo jienv baamh gen. Da'ziex maengc oix zuqc daaih gorngv maiv goiv hnyouv. Oix zuqc mienh wuov diuh jauv benx ziangh zuov mbuo. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu, mbuo daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo nyei nzuih nyiemc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo corc houv jaav nyei waac fai laengz jaav nyei waac. Tin-Hungh zungv oix mietc ninh mbuo aqv, mv baac ninh mbuo corc maiv kangv goiv hnyouv. Dongh pou-tong nyei Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh laaic duqv ninh mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nyei leiz hnangv. Aengx dongh zoux hlo zoux jienh wuov deix yaac fih hnangv nyei, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Laaix ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv oix zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix bun sienh daaih ngaatc ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun hieh juv mietc ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun nda'maauh mbeux daaih betv ninh mbuo. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zeiv-fun guangc Ziouv. Ninh mbuo ziangv jienv jaav nyei zienh houv waac. Ninh mbuo nyanc beuv liuz hienx auv hienx nqox. Ninh mbuo mingh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei biauv hienx maaic buonv-sin nyei mienh. Ninh mbuo hnangv duqv yungz longx nyanc longx nyei maaz gouv saeng nor, nyanc liuz ninh mbuo mingh cien laangz zaangc mienh nyei auv hienx. I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh ngaengc Tin-Hungh taux ndiev. Eix leiz se maiv zeiz ngaengc deix baa hnangv, mv baac ninh mbuo za'gengh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei mienh kuinx. Ninh mbuo yaac longc jaav nyei waac pienx Ziouv. Maiv gunv hoic ninh mbuo nyei maengc nyei zeqc naanc zungv taux ninh mbuo nyei nza'hmien aqv, mv baac ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maiv zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv maiv hoic yie mbuo. Laaix ninh mbuo ganh gorngv nyei waac, laaix ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh zorqv ninh nyei waac an jienv Ye^le^mi nyei nzuih benx douz buov ninh mbuo. Tin-Hungh nyei waac benx douz, wuov deix baeqc fingx benx zaangh ziouc zuqc Tin-Hungh nyei waac buov qui nzengc. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh mv baac mingh fu-sux ganh nyungc zienh, mingh fu-sux jaav nyei zienh. Laaix ninh mbuo guangc Tin-Hungh mingh fu-sux jaav nyei zienh. Ninh mbuo se hnangv maaih m'zing nyei mienh mv baac mangc maiv buatc. Ninh mbuo yaac hnangv maaih m'normh nyei mienh yaac muangx maiv haiz. Laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo guangc Tin-Hungh mingh fu-sux jaav nyei zienh, mingh zaangc jaav nyei zienh. Tin-Hungh ziouc zorqv dongh I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc duqv nyei en huin mingh ganh bung. Tin-Hungh nyei en ziouc maiv njiec taux I^saa^laa^en Mienh, se laaix ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, se hnangv longc hlaang zaeng hlopv mienh wuov nor. Ninh mbuo nyei biauv yaac maaih guv guaix nyei ga'naaiv buangv nzengc. Se laaix ninh mbuo zoux orqv nyei sic, ninh mbuo dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv maaih baengh fim. Ninh mbuo yaac maiv maaih hnyouv yaac maiv tengx guh hanh dorn haih duqv longx. Ninh mbuo yaac maiv bun dangh donx nyei mienh duqv baengh fim nyei leiz. Zoux gau ninh mbuo nyei douc waac mienh maaih camv nyei maiv zeiz Tin-Hungh paaiv daaih nyei douc waac mienh. Ninh mbuo douc nyei waac ziouc benx jaav nyei jauv. Ninh mbuo nyei sai mienh yietc ziux ninh mbuo ganh paaiv nyei waac gunv, maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei waac aqv, mv baac ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix gunv ninh mbuo nyei baeqc fingx. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo nyei zuiz camv gau, mbuo gorngv mbaih jienv mingh. Mbuo juangc jienv gorngv liuz, mbuo zungv aengx jangx maiv nzengc aqv. Se gorngv mbuo dorh ninh mbuo nyei zuiz daaih beiv mangc mbuo ganh nyei nza'hmien, beiv mangc mbuo nyei jiu-baang nyei nza'hmien, beiv mangc mbuo zuangx Giduc mienh nyei zuiz nor, mbuo nyei gauh longx jiex zeiz nyei fai? Ninh mbuo nyei zuiz gauh waaic mbuo nyei, ninh mbuo nyei zuiz gauh camv mbuo nyei. Mbuo dorh ninh mbuo nyei zuiz daaih beiv mbuo nyei nor, beiv maiv zuqc zeiz nyei fai? Yaac fih hnangv nyei, mbuo haiz hnangv gaax mbuo oix laengz gorngv, Zeiz nyei, ninh mbuo nyei zuiz camv haic, za'gengh mbuo nyei beiv mv duqv ninh mbuo. Mv baac mbuo yaac maiv haih gorngv, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nor, maaih camv nyungc nyei ninh mbuo zoux nyei zuiz mbuo mv zoux, mv baac maaih deix dongh mbuo zoux nyei zuiz ninh mbuo yaac mv zoux. Yaac maaih camv nyei ninh mbuo zoux nyei zuiz mbuo yaac zoux fih hnangv. Ninh mbuo yaac maiv maaih baengh fim nyei jauv. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maiv maaih baengh fim nyei jauv. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh guh hanh fu'jueiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maiv maaih hnyouv korv-lienh guh hanh fu'jueiv. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh taux dangh donx nyei mienh. Maaih deix mbuo yaac maiv maaih hnyouv korv-lienh taux dangh donx nyei mienh fih hnangv nyei. Dangh donx nyei mienh se yietc donx lorz duqv gaux wuov donx nyanc. Naaiv donx nyanc liuz, da'nyeic donx ninh mbuo maiv maaih aqv. Ninh mbuo aengx haih mingh bietv duqv nor duqv nyanc, bietv maiv duqv nor ziouc maiv duqv nyanc aqv. Ninh mbuo yaac ngaengc Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Wuov nyungc ni, mbuo maiv guangc Tin-Hungh fai? Mbuo maiv ngaengc Tin-Hungh fai? Mbuo muangx longx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo ni, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh taaih Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh gamh nziex Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac korv-lienh dangh donx nyei mienh nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac korv-lienh guh hanh fu'jueiv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo maiv ngaengc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo yaac piatv mi'aqv. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, mbuo zoux ziex nyungc zuiz doix-dekc Tin-Hungh nor, dongh mbuo duqv nyei en, dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei en, Tin-Hungh ziouc oix fih hnangv nyei bun naaic deix en huin mingh ganh bung. Mbuo horpc zuqc duqv nyei mv baac mbuo maiv duqv aqv, laaix mbuo hnyouv ngaengc, laaix mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Ging-Sou gorngv Yu^ndaa Mienh, Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh se hienx auv hienx nqox nyei mienh. Mv baac Ging-Sou corc maiv daan gorngv ninh mbuo benx hienx auv hienx nqox nyei mienh hnangv. Ging-Sou dorh ninh mbuo mingh beiv taux goux longx yungz longx nyei maaz-gouh saeng. Haaix zanc mienh bungx wuov dauh maaz-gouh saeng cuotv daaih nor, ninh ziouc haeqv haeqv nyei tiux gan jienv laangh horngc jiex mingh jiex daaih nyei lorz maaz-nyeiz aqv. Wuov deix maaz-gouh saeng mingh lorz maaz-nyeiz yaac haih lorz duqv buatc maaz-nyeiz nyei. Maaz-nyeiz yaac yiem wuov zuov ninh mbuo nyei. Corc maiv daan naaiv hnangv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziangh guanh nyei mingh lorz maaic sin nyei m'sieqv dorn nyei biauv, lorz maaic sin nyei m'sieqv dorn hienx. Dorn nyei biauv lorz m'sieqv dorn hienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih deix za'gengh sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo za'gengh oix sienx longx Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh, maiv oix zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo maaih deix nor, da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo nyei nzuih se nyiemc benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo nyei sin zaangc zoux nyei sic se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc yaac maaih camv gau. Maaih ziex dauh zoux nqox nyei mienh yaac mingh hienx mienh nyei auv. Maaih ziex dauh zoux nqox nyei mienh yaac mingh hienx sieqv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo ih jaax nyei ziangh hoc yaac maaih m'sieqv dorn camv nyei zoux auv mi'aqv mv baac maiv ziangh horngh. Meih mbuo maaih deix zoux auv nyei mienh, meih mbuo yaac mingh hienx mienh nyei nqox. Meih mbuo maaih deix zoux auv nyei mienh, meih mbuo yaac mingh hienx dorn. Meih mbuo zoux sieqv nyei mienh, maaih deix meih mbuo yaac hiuv duqv gorngv mingh hienx mienh nyei nqox naaic maiv horpc, mv baac meih mbuo hienx liuz aqv. Meih mbuo zoux dorn nyei mienh, maaih deix yaac hiuv duqv gorngv hienx mienh nyei auv se maiv horpc, mv baac meih mbuo yaac hienx liuz aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh oix zuqc zoux horpc. Mbuo oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh zorc laanh, tengx mbuo aengx haih zoux horpc Tin-Hungh. Dongh meih mbuo hienx liuz mienh nyei auv, meih mbuo hienx liuz mienh nyei nqox, meih mbuo zoux auv nyei mienh mingh hienx liuz dorn, meih mbuo zoux nqox nyei mienh mingh hienx liuz sieqv, meih mbuo zoux sieqv nyei mienh mingh hienx liuz mienh nyei nqox, meih mbuo zoux dorn nyei mienh mingh hienx liuz mienh nyei auv, meih mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc. Meih mbuo oix zuqc mingh nyiemc zuiz caux ninh mbuo gorngv horpc mbenc sung. Tin-Hungh ziouc oix guangc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo duqv njien-youh duqv longx hnangv loz wuov nor. Hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn yietc zungv benx waaic nyei sic. Mbuo nyei orv sin zoux naaiv deix sic nor, Tin-Hungh yaac za'gengh maiv a'hneiv. Yaac fih hnangv nyei, jiex liuz mbuo nyei orv sin aengx maaih mbuo nyei lingh wuonh nyei dorngx. Se gorngv mbuo mingh baaix ganh nyungc zienh, mbuo hnamv zinh nyaanh fai hnamv haaix nyungc yaac baac aqv, gauh camv mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo zungv benx zaangc wuov nyungc ga'naaiv aqv. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Maiv dungx bun mbuo nyei sin zaangc mingh hienx mienh nyei auv, hienx mienh nyei nqox, fai hienx dorn hienx sieqv. Yaac maiv dungx bun mbuo nyei lingh wuonh mingh hienx ganh nyungc zienh dorngc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en nyei fun-faqv caux Yu^ndaa nyei fun-faqv guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Gorngv taux fun-faqv nor, mbuo hnamv daaih jangv nyei. Mbuo hnamv daaih yiem Ne^haa^mi wuov jaax lungh ndiev nyei Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh daaih fih hnangv nyei benx fun-faqv. Aengx gauh gox deix wuov baan yaac daaih haih funx benx fun-faqv duqv nyei, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh daaih yiem Yaakopv wuov funx jienv ninh mbuo daaih aqv. Yaac fih hnangv nyei aengx bun taux gauh laan Ne^haa^mi wuov guanh mienh yaac zeiz nyei. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo mangc mbuo ganh naaiv doic mienh, aengx caux mbuo nyei fu'jueiv naaiv doic mienh, mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc mbuo sienx Tin-Hungh longx fai? Mv fai mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh aengx gauh longx mbuo? Yie hnamv daaih maiv gunv yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Taiv Guoqv deic-bung, Laauh Guoqv deic-bung, Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, maaih camv nyei benx mbuo nyei fun mbuo nyei faqv naaiv doic mienh za'gengh sienx gauh hei deix aqv. Zoux haaix nyungc? Ih zanc se maaih ziex nyungc baamh gen nyei baeng ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo wuov baan mbuo hlo nyei ziangh hoc, mbuo deix deng henv nyei ziangh hoc, maiv maaih ziex nyungc ga'naaiv daaih nduov mbuo baeng mbuo. Mv baac ih zanc maaih aqv. Nyungc zeiv se hnangv Facebook yietc nyungc. Ih zanc maaih mienh camv nyei mangc Facebook hnangv, maiv mangc Ging-Sou aqv. Hnangv naaiv maiv gunv dongh mbuo nyei fun mbuo nyei faqv naaiv baan mienh, meih mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv baeng meih mbuo leih Tin-Hungh go. Yie mbuo gox naaiv baan yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo lunc naaic baan yaac oix zuqc tengx jienv yie mbuo lomh nzoih haih gan longx Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu mingh wuov douc. Setv mueiz naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo lomh nzoih nyei hnyouv, tengx mbuo maiv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx hnangv Yu^ndaa Mienh nor ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, zoux ziex nyungc zuiz. Mv baac tengx mbuo zuqc gan longx Ziouv Yesu kaux wuonv Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.